Tuáñra gurupor báiyain keén asó, gom asó? Macállah, tabarakallah. Macállah, tabarakallah, añár boro bái Anuar Kimawi Amerikattún ere Facebookot giya goi diye. Bodda onor ayat asé dahá giyé. Macállah, tabarakallah. Ibár mazé ki hoódde, añí buzí no farir, arekkán buzái dibo buli acá gorí. Assalamu alaikum. Walaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Abu Sofu baba, beca beci cúkuriya. Ar ere Rohingya Mojlisor sura mazé numainda sáb gunor cúkuriya. Beca beci mocuwara gorí aiccé de dahá zar bútottu. Toi aijja 2 din agottú Rengunor mazé uggwá DBD conference goijjé. Híbar mazé Rengunor mazé táke de Mastor Anuar baade agar Tenzingor ottór mazé Kenjai Winji Wiyetu, Kenjai Winji hoóde information minister, ar uggwá boro lawyer, ar uggwá Kamangor leader, ar uggwá Hindur leader, ar uggwá idiki Mogor Doctor H M hoóde añára Rohingyar babote history re ulta silta lekíyore baade aijja Rohingya nai buli hoiyore gorá faillé de ei híte. Te híbar mazé endilla topic uiththé de ki, zendilla añí tuáñrare 31 tarík Oktoboror election baade Bormar mazé ki óit fare añí hoiyóre tuáñrare clip añctho nouwan lamailam. Hédina goto hailla lamai de íba no, yar ek háfta agottú iruwa. Hoóde hoóde héndilla mozin híbar mazé hotá yián uán uiththé de. Hoóde Bangladecór mazé asé de refugee, híinoré hondilla gorí aní faribó de. Ya Bormar mazé election baade hoóde, yiánoré beca beci governmentottú ze tará zibá government boibó, hítarattú ei ziníccán beci zorurot óiye de ki, ehón sára duniyar pressure ye, ehón Rohingyar demand e, hítararé keéngorí aní faribó de. Yiánor babote ítara mocuwara goijjé. Te héçe agar Tenzingor governmentor zibá information minister accíl, ítare nize baade sual goijjé de héçe, tui de age ere Rohingya nai héen hoóli, yá tui bar bar hoóde de Rohingyar nam dóri dóri ore tui héçe hoór. Íte hoódde ki, age añára yián no buzí. Yá duniyai e foijjonto hoódde ki, uggwá insanottú zare ze nam loi hoó, hé nam loi dhaka foribó. Te etolla ehónor hálot bodoli giyói, duniyar hálot bodoli giyói. Ítara zettór mazé Rohingya hoóde yiánoré ítara mani loiyé, yián ítarar self ekkán identity, te ítarar nam loiyóre ítararé dhaka foribó. Te yiánor mazé uitará beggúnottú fusár loiyé, honnúa honnúa razi asé, tar baade ekká kanun loiyóre zibá asé, lawyer, boro lawyer híbaye 71, 1947 kanun, 1951 or kanun, 1974 or kanun, 1982 kanun, hín beggúnore buzáiyore hoódde ki, hoóde azador óibar agottú, yá British goillíbar 1923 agottí ze manúic eçé Borma decót accíl, hítarar fuain cúar, hítarar nosol beggún e decót táin táire, e decót naingan tá. Toi hítararé e decótta age mani loiyé, hítara hoóde de tin hoitta fotó yó dóijjil, toi hítararé arbar hénti homai keéngorí faribó? Yián luwa no za, hítararé ki white card dil, yián loi felaiyóre baade arbar hítararé hoóde de, yá oinno táin tá kore zendilla roijjé CC card endilla dibólla hoó, yián no di, yá hítararé NVC zaser, hítara NVC r layek no, hoóde Rohingya hoóde ín, hítara naingan tá kiyó layek no, hítara hoóde e naingan tá layek no. E naingan tá de, e naingan tá hoóde íba duniyar mazé nai, naingan tá kiyó hoóde íba foreigner ókkolore gorá baade. Toi yá hítararé hoóde foreigner NVC loito hoór, hítara keéngorí loibó? Hítara age hoóde e decót accíl, zendilla Mog, Borma, Cán, Kaiyaye, zendilla dóijjil fotó, hítara yó héndilla dóijjil. Toi hítararé yó hoóde de, e decótta buli hoiyóre CC card beggúne zendilla di héndilla diyóre ana foribó, héen hoiyóre íba cúndor gorí fottí bosóror Borma boinne lóti kanun zenún boinne, hédun loiyóre buzáiyóre di. Te híbaye aró hoódde ki? Bormá mazé hoóde 74 agottú foijjonto 44 kisím koum asé bóli hoiyóre accíl. Héçe hoóde Ruáingga yó accíl. Aró hoóde guragara becá-becí koumoré yó héen gorí raikké hoóde Bormáye. Hétolla bóli hoóde Bormár decór bútore e koumi mamela yián hoóde bicí keñsar ói giyói. Te hítara de eriyar fúl hókdar ói baade, te hítarar hók hítararé diya foribó, hítara ziín dimand der híin hítararé diya foribó, hítarar meçi, hítarar bíça ziín mager híin diya foribó. Te hítara hóbor fadde ki tuáñra kemot golaiba, kemot mazé hodin rakíba de híin ó keliyar noór. Te tará keéngorí taráre ki diyóre aníba de yían ó noór. Tará bar bar dimand der, te ín beggún fura goillé hítara aibó de, héen hoiyóre buzá diyé. Ere zibá endilla goríyore Ruáingar hókore, Ruáingar nam loiyóre diyóre anónor mazé, héçe asé de, sódonor mazé beggún razi ó moigga asé de, Doktor Yasin asé de híte, te mane hoódde sá. Híte hoóde ki Ruáinga dile hoóde, Mogóttu hoóde muckil hoóde Ruáinga hoóde yían hoóde age, Indiyar zobanar mazé hoóde Mogóre hoóde Rakháinore hoóde bóle. Tobe tui tará beggúne, tará bitka bitka, añí sitó sáf dei. Ruáinga nam ókkole Rakháin ekkán keéngorí óit faribó. Toi ítara Mog ókkole misá goríyore añárar kaiga historire ultha siltha lekí Bormá buzáiyore aijja edún añárar zulum goráiye de, Moge goráiye de. Toi ela hítare Mastor Anuare dóromoro gorí dóijje, baade uitaré beggúne zettót dóijje, tar baade hítar awaz bon óiyore baade ek kumotta corom fai giyé. Toi etolla bóli hoitám saidde ki, ehón halot bodoli aiyér, hámaha elekcon baade ítarattú añárar hók fúl dibálla bóli báfi za foribó, e kúckobori gán hoitá saidde. Noóile hítara endilla dibiri dibiri mazé ze manúic loi hín beggún uggúattu uggúa, ki nam hoó, kabiliyot moóic ar hítara beggín hár gattú loi zeirúa. Arkanor mazé asé de Hindur lidarore loiye, Arkanor mazé asé de Kamanor lidarore loiye, Arkanot asé de Mogor lidarore, Rohingyar loiye, hoto de Bormattú kanun ar de ministri asé de ítara loiye. Te ítara bec de beggúnottú hín razi gorí gormentore hín tuli diya forer. Gormentore hín mocuwara der de. Te etolla hoidde ki, Borma gormentottú hámaha mojburan ói zagói foribó. Incállah añárar hók nodi nofaribó. Etolla bóliyore añí Arkan Clip-or mazé kessú hoiyóre hotá furai. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Te ehón aiyér de ki, Bangladecor, age yó hoilam Bangladecor refugee camp-or mazé asé de añárar báiyain zottú hítara age zendilla demand dil, añárar Rohingya namore mani lowa foribó, añárar ful hótifuron diya foribó, añárar zar zaga taré diya foribó, añárar hefazot táa foribó. Ar héçe añárare nile kemot hotó inta buli detail zendilla age 10cán, age 51 hoán demand dila de, hínor uore táibolla buli añárar refugee camp-or báiyaindóre zana zar. Toi ítarattú hámaha Borma gormentottú mojbur ói zagói foribó, hododin añárar hótifuron otte añárar hók beggín dibálla buliyóre. Toi etolla buliyóre alamot asté asté ói aiyér. Toi añára tuáñra beggúnottú de refugee camp-ot asé de ítara, decór bútore asé de ítara, decór baár kúla asé de ítara, ze zeddúrot asé eddúr, añárar koumottú, añárar koum ekká afosor mazé beggúnor nozoriya eggúa óiyore baade añárattú sárme boron sa buli añáttu hoito mone hoór. Kessú manúic mukálef asé eri, ítarare sailé dui fañs zone noforibó. Buijjó né? Toi añára majority zettót mazé ek niyot ar de añárar ek nozoriya mazé asé de hín. Añára ek nozoriya loi Allar uore yakin goríyore, añára héndilla goríyore zodi sárme mili zuriyore zodi sárme búriyore kucíc gorí de óile, incállah añárar mamela hól óibo de yián dahá zar. Toi añár hotá rakí, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar ekkán jinis buzái di, naingenta de thainta hoó de íbar mazé, thainta ancto kisim Bormar mazé asé buli hoó, tarár gá tará, mogor ín clear bábe honó kanun mozin no ówa. Toi hítara president, vice president ói fare, oinno nengenta zedún asé ine, hé duniya ói no fare. Héndilla Malaysiar mazé yó Bumiputera zibá asé, Malay ókkolor, ítara prime minister, deputy prime minister ói fare. Hé oinno gín, oinno Chinese asé, hotá Indian ókkol asé, ítara raiyé decót táiya nengenta, ítara hé duniya ói no fare. Héndilla Amerikar mazé yó, Amerikar mazé citizenship, beggún citizen ekku borabor. Tar bade, bar kultu aiccé de, eçé no óiyoré bade citizen óiye de, ítara president de vice president ói no fare. Ar beggún ói fare senator, minister. Oinno eçé Bormat héndilla, giya Malaysiat héndilla, ar bec decor mazé héndilla. Toi yián ekkán gorí buzí fela hoilam, kessú yó hoó de inde tanatani goríbo, toi tanatani gorá no foré, hoó de ekkún mazé beggúne gorílla. Hók mazé, giya mazé, solafira mazé, aijja parliamentot tiyat giyat beggúne gorílla. Toi yiánoré buzí fara foribó, yiánoré buzái dilam. Assalamu alaikum.